Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú hotá hoitó mone hoór, aijjó lager, kúci lager. Añárar zibá niki Ruhel Khan bái uggúa asé, Mizzi Foisa madaror. Tóile íbar madaror kessú házira loiyóre aiccí. Onorá fottí ekzone saibá, kiyá añí hoi fari, eçé kessú juan bái endilla gali gulac goríbo. Gali gulac goillé yó kessú faida no óibo. Añí agottú hoi diyí. Kiyólla, zaré ziyán yían hoó foribó, koumottú dahái diya foribó. Añárar bái Ruhel Khan, añára tái dilam de, decólla uggúa dami manúic bonibó, dami ekkán rasta sinibó, yían tái dilam. No, saidde bútore bútore. Añárar bái Ruhel Khan hoódde íba, íba uggúa madaror uggúa dañrar fóir. Só onorá, hodún maiyafuain, juan juan. Fúañti fúañti mukeste háziri gorédde. Mukeste zikir gorédde. Ke sebokiyat gorédde. Hodún maiyafuain morotfuain. Ekkán hotá fusár loile hoiba né añáre. Ehón e zikir yían fura duniyair mazé sáhar ói giyói. Maiyafuain morotfuain. Ó ki no? E Ruhel Khane yíanot dabai, yíanot tabis suaiyóre. Ruhel Khanor furani tabis suaiyóre házar házar íte Kiristanor dawot di félaiye, Kiristan boni giyé. Kiyá? Ítar payment goróiya, ítar guijja, iín Kiristan de tolla. Ítar fúañti ehón ana dekídde, direct Kiristanor marhá loi loiyóre manúic ókkol, dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol, lidar ókkol. Etolla hoóidde Ruhel Khanore furafuri foicá fori báñgi diyóre hotábattára hoi, siyasot gorí, rikuwes goríyóre Ruhel Khanore endilla baár decór mazé Iuróp kantrir mazé loi giyé goi de. Kiyólla Ruhel Khan ósse endilla naddi foddiyóre honó Rohingya koumoré dode zati musolman tái zaibou né, ar zatilla honó ham goríbo né, en hoiyóre Ruhel Khanore Iuróp kantrir mazé sorai félaiye. Ar Ruhel Khanore eçé honikiyé Bangladecór muhajir kemot muhábbot goijjé de baade hóram nozore Ruhel Khanore no sar. Kiyá? Ehónor fuain, ehónor maiyafuain, morotfuain, ziín niki Bormacir lainor mazé rasta táibo, e Bormacir lainor rastar mazé becbák fori táke. Honó ekkán gana loiyóre, honó ekkán social mediar mazé viral ódde deikké, eçé hámaka maiyafuain morotfuain de zikiror mazé neeli zaibói. Sebokiyat goré fán, goríbou. Ruhél Háne endila goríyoré Rohingya koumor kessú maiyafuain morotfuaindóre zikír goróiya banai félaiyé. Ar tarár endila bidiyó inoré ókkolóre, tarár hotá inoré añára honó cúndorottú honó bicí de noó, ar gola cúndorottú honó bicí de noó, dhailókottú honó bicí de noó. Indiyar nayokor nan, Indiya, Bangladecór nayokor nan, endila de, endila gorí honó dhailók, endila honó giya ókkol gorí zane de, eén noó. Ei Yuhudi Nosaraye tarár nozoror mazé golai felaibólla, tarár hainot golai felaibólla bóli ódode sosiyal midiyat hondila gorí bairal boni giyé goi, añára onorár sóge dekkí. Ekkú dine, ek dine, 24 góntar mazé miliyan furai giyói. Sóiya, dekóiya, mane, hóraf rastar mazé 100-or mazé 100 furaiya táke. Gom rastar mazé gom duizonó no táke. Toi etolla Rohingya koumor bútore endila hóraf ham ókkol Bangladecór muhajir kemor mazé gorédde inor mazé kessú kessú bála bála alem ókkole zodi yíanor mazé zodi ekkána baza dile mottor, endila alem ulama ókkolore mondo condo bura ara hotabattara ókkol hoó. Tóile ekkána gorí giyé óilde, Ruhél Hánolla bazabazi óilde, sosiyal midiyar mazé házar házar fuainde bodmaci goijjé moloi ókkolor fothó wagaira loiyóre. Kiyá? Bormacor nosolor mazé farai zargói de. Hotá buzí faijjó né? Alem ulama ókkole yíanor mazé nosiyot hísabe baza diyé de tolla házar házar Rohingya koumor fuainde alem ókkolore bura ara estemal ókkol goijjé. Ar moloi ókkolottuno dil hóraf óiyore yíanor mazé ek fúça do baza no de, zikir gorógoi, sebok yad gorógoi. En hoi eri di raikké. Yíanor torfóttu, alem ulama ókkolor niyacor torfóttu e Ruhél Háne e zikir di diyóre cót cót házar házar endila kiristan banai félaiye Bangladecór muhajir kemot. Ehón kiristanor godfather, dui lombor godfather te boni giyé goi. Te boni aste gorí ódode kiristanor decór mazé farai giyé goi. Óre tin lomboror godfather Bangladecór muhajir kemor mazé rakí di dui lombor godfather giyé. Tá añára onora bála hamor mazé zodi alem ulama ókkole zodi baza di no faille, bura hamot zodi baza di no faille, alem ulama ókkole ki goríbo? Bála ham goitté zodi hoi no faille, bura ham gorédde yíanottún zodi baza dile, alem ulama ókkole ar ki goríbo? Yíanossí, yíanossí gorí nizor feçalla óile dhandai gorédde ri. Ar mosóit modarasa dahái, honó bidecór fuañijja ekzare hoóiyoré, ya, gene hoor thiya loiyóre, bou fuain óile salat deri. Kiyá? Bála ham zodi goittó hoi no faille tara. Hóraf ham gorédde yíanottú zodi baza dile, tarár kosúri de bicí hom gorí dahá za. Añí ehón buzí de, alem ulama ókkole yíanolla bóli becbák sofor gorí nizam mari boi dekké, goli giyé. Hái re duniyai! Añára Rohingya koumor nayok bono, silfi bono, osubida nai. Añár hotá óile, nayok bono, silfi bono, osubida nai. Kiyá? Oinno oinno decót, oinno oinno azadi decót, oinno oinno decór mazé endila nayok ókkol, nayiki ókkol, silfi ókkol, házar házar, cót cót. Kiyá? Bol kélar feliyar ókkol cót cót boni boi táke. Kiyá? Decór hodin, ek ek hodin ek ek lainor hamottún decór hodin ekkán nam óiyoré boi táke. Toi yíanolla bóli, íin ó muckil nái. Na bóle óile bóli eddúrot zagói foribó né ki? Óile bóli endilla gorí Rohingya koumoré ek kumotot hótom goríyoré endilla gorí bana no foribó toó. Ruhél Hán taráre banaiyé dé, boinné dé keéngorí, yían añárar Mahbubur Alom Minare kessú hoói diyó. Yían Rohingya koumor ekkán muhábbot rakíyoré uggúa muckílla fuaiyé isthuri lekkíl dé. Yíanor mazé Ruhél Hánoré honó aijja gaa fiçé boleroté naiyok onnán laiggé dé, éngorí honó goijjé dé noó. Rohingya koumor namoré, Rohingya koumoré áta yían tuli dói dil dé. Hotá buzí faijjó né? Te yían sóiyi hákiki hotá hoiyé. Aijja ei Ruhél Hánor isthuri yían loiyóre edún maiyafuain morotfuain ek kumotot kessú zakzoni boni giyói, kessú Kiristhánor morotfuaindor age age duñroni ói giyói, kessú morotfuain Kiristhán boni giyé goi, óde zakgoror nan duñri duñri, duñribálla rasta loiyé, inor hálot. Háire afsus. E Rohingya koumor azadi añára keéngori loiyum? E Rohingya koumor Arkanor onora nam keéngori loibá de, nam keéngori tuaibá de? Decór nam goré dé, kessú cílfi ókkole, kessú nayok ókkole, íine decór namoré fura duniyair muúntu ane. Yían aññí 100% mani. Aññí bóli, endilla noó, añára Rohingya koumor ín noó. Aññí acá gorí dé, yían honó gali gulac noó, hodin isthurire dekíyore, añárar maa boinaindor hálotoré dekíyore, añáttu hotá yían hoó foijjé dé. Acá gorí dé beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé dé yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo saité mone óile añárar cenelore subscribe, like, share gorí.